Alors, vite, on va donner une signification de Shabbat et, et, et Jésus, qui est notre grand.

В цей день згадується всі союзи, всі моменти, коли Бог заключав союз з людиною. І до цієї історії дамуру до Діа Вікторії. Історія дамуру Шабат і Вікторії. Субота є такою вислюбленою, яка сама в собі показує любов Бога до людини. Et dans la Genèse, si vous relisez l'histoire de la création, vous voyez que le septième jour, c'est le seul jour qui est béni par Dieu ni sanctifié par Dieu. Mm -hmm. Et quand Dieu invite l'homme à entrer dans le Shabbat,

е, не випадково ну, людина, як корона створіння, була таким першим садівником в райському саду. І не випадково Ісус, коли зустрічає Марію Магдалину, після воскресіння вона сприймає його саме за садівника. Et donc le, le juif est, doit manger des trois repas obligatoires et trois repas qui doivent être très bons, avec de très bons aliments, pour rendre gloire à Tej nahode je v evrajski graditi Rakšal, potekno si iz te krv bluda, ki naj bi bila zelo snačni bluda, šlo da bo to za to slavo Bogu. Les, les bénédictions de Shabbat sont les bénédictions eucharistiques. Baruch Ata Adonai Elohu Melech Shamayim Tzeleferim Adar. Ah donc, non, la loi du dimanche et le vendredi, c'est le cas. Samedi, c'est les mêmes lois du dimanche et le vendredi. Mais le samedi, il y a des lois différentes. Parce que les samedis, il Alors, Shabbat, c'est vraiment un jour sanctifié par Dieu où l'homme rentre dans cet espace sanctifié pour rendre gloire pour la création de Dieu